Bhí a Ghaeilge an tásúlam go se Ghaeilge ma, is mis Orlaith agus se clúsa, agus tá rang gear Ióga a gwendíomh inniu. No mór an wet, féidir cusín beag, agus den cínte go tú go deas compórlach. Dús is le leas agus dún na húla, agus muid le chéile. Leas le a chuid cosa an talamh. Tá cúpla nómaid dit héan anis. Lábhar de bholog, tug anal mór is Jack agus ordaíonn an bholog. Anal amach, ten an bholog síos nos balún. Céint chuí a bhfuil tú nu. Cuoine de anal an se. Éis le a chorp fan a rang fad. Anal is Jack, bholog suas. Anal amach bholog síos. Lábha síos in acalaat anis, agus anal is Jack ordaigh na lábha. Anal amach lábha síos. Déanam é seo cúpla ór. Anal is Jack lábha suas, agus anal amach lábha síos. An ba lábha bháin ag boga níos tabúla nó níos muile ná an lábh eile. An géad anal eile lábha síos in acalaat a rís. Anis tá glún amháin is Jack chuig de chorp, agus den cearcha leis. Bailach amháin, agus an sin an bailach eile. Stop sa lór, agus den cearcha anis le de rútín. Ná déon darmid anal a thógáil an seo. Denimid is seo rís an taobh eile. Mar sin tóg an glún eile is Jack, agus den cearcha leis. An dro amháin, agus an sin an tro eile. Stop sa lór a rís, agus denimid cearcha leis an rútín seo chomá. Bailach amháin, agus an sin an bailach eile. Ná déon darmid anal a thógáil chomá. Scuile de cos anis agus cas timpeall go dtí taobh amháin chun sísuas. Déon cinnte go bhfuil tú go deas compórdaach an seo. Is féidir leat sí ar choisín más míon leat. Cuoine na gúlaí anis, agus iad ag dul timpeall ag ghearcail. Bailach amháin, agus an sin an bailach eile. Gúlaí síos ó de chlúsa agus féic ar dheis. Anal is Jack, agus ceann a reis go dtí an lór, agus féic timpeall an tro eile. Ar eis sa lór a rís agus breanna síos I drón do chlíomhrach. Anal amach an seo. Anal mór is Jack agus féic sús. Agus ceann ar eis sa lór. Fág de lábha síos in acalaat agus anal is Jack ordaigh na lábha suas. Anal amach lábha síos. Den mid é seo rís anal is Jack lábha suas féic suas, agus anal amach lábha síos in acalaat. Anal is Jack lábha suas, agus anal amach lábha síos. An uair seo chur an lábh dheas síos in acalaat agus fág an lábh clé san air. Ag boga anis go dtí an taobh deas. Is féidir le breanú síos ar an lábh ar an mata, nó sús ag an lábh san air. Is má lumsa bheith boga an seo, is féidir leat sa fánach san á céine nó glúiseach beag a dhéanach chomá. Sús ag a thain. An sin déanam a gacrad ar an taobh eile. Chur an lábh clé síos ar an mata agus an lábh deas sús san air. Ag smaoineh a rís ar an anal fada is Jack, agus anal fada amach. Ordaigh de lábh dheas suas
agus a ríis ar eis go dtí an mata. Agus tuchamid suas ar na glúna, cosúil le bord. Lábha faoi the gúlaí na glúna faoi de choróga. Nálaigh don carp titaman se, tá tú géirí bheith láidir i de charp. Tá me chun cúpla glúiseach dhéanamhan seo déanamid análas teach ag breanú suas, ísle an bhola go dtíon mata cosúil le bó, anála amach taring an smigan luas an bola ag dolas teach agus aníos ar nós cat cantalach. Féfa tú é seo dhéanamh ag do luas féin. Níos tapúla nó níos muile. Análas teach breanú suas agus anála amach ag breanú sias. An sin cosa le céile spás idir na glúna tar ar eis go dtí go méid a chón ar de cosa. Tugtar child's pose ar seo méle, mar go bhfuil tú chur cuma an fáist ort féin. Is féidir leat fánach ag féic an sús nó de ceannach chur sias ar an talamh. Cibé atá níos compórdaí ditse, tug sos beag an seo. Féic sús agus chuir de glúna ar eis faoin na choróga. Chur na baracíní fút agus brúd a chón sús san air. Tugtar downward dog ar seo méle, mar tá tú ar nós madre de hón san air agus do seón I dro an talamh. Féic a dro de bholag agus lúb do glúna cean amháin ag an am. Ag brú na lábh isteach sa mata. Siúil na lábha inis I dro na gosa agus ag lúban na glúna siúil na cosa I dro na lábha, anas go mbeidh muid ag lór an mata. Beir graim ar délinn, agus is féidir le boga an seo ó thaobh go taobh. Scuil le de lábha inis agus díreach do rim go máil vertebra amháin ag an am. Scúb na lábha sús le de thaobh agus tóg anál mór isteach. Lábha síos anál amach. Cuir de lábha inis ar den choróga agus den ceircail an seo I dro amháin agus an sin an tro eile. Ag stoppa sa lór agus anál mór isteach lábha suas, féic suas. Anál amach lábha síos I neice le de cosa. Anál isteach féic chun tosaigh agus tar níos beagáín. Anál mór amach lábha síos a ríis ceann síos. Anál isteach agus lábha le céile sús san air. Anál amach lábha síos an acalaat. Tar níos chuig bord a mata inis. Tugáil anál mór isteach lábha suas féic suas. Anál amach lábha síos in acala de chosa. Anál isteach féic an tosaigh agus tar níos beagáín. Anál mór amach lábha síos a ríis ceann síos. Anál isteach agus lábha le céile suas san air. Anál amach lábha síos in acalaat. Agus a ríis lábha suas féic suas. Anál amach lábha síos ceann síos. Anál isteach féic an tosaigh agus tar níos beagáín. Anál mór amach lábha síos ceann síos. An uair seo tóg an cos clé, déine a ordú, siar chuig cúil an wata. Chur do glún síos ar an mata agus anál isteach lábha suas. Anál amach lábha ar eis go dtí an mata. Ordaigh an glún aníos agus aníos tóg an cos jazz ar eis I neice leis an gus clé tón sús san air madar talún. Ordaigh an cos jas agus taring isteach I go dtí do chrí. An sin síos ar an mata idir do lábha. Lábha suas anál isteach, lábha síos anál amach. Ordaigh an glún jas aníos agus cóir beag san lún seo céimeigh an cos jas chun tosaigh. Anál mór isteach, tar níos féic suas. Anál amach lábha síos go hiantach más sibh. Ag teacht go dtí lór de mata inis, na cosa le céile ag obair ar grán. Cas an glún jas amach go dtí taobh na lábha deise. Chur an táil ar mhór an rútín clé agus más lór é sin fan an seo. Mas mín le céim amháin eile dhéanana chur an cos jas faoin lún clé. Má hitan tú amach a seach cosúlam sa nábí a gimnéirt. Níl fada le déanamh ach é a rial a ríis.
Tóg na lábha chuig Angela múdra lór an corp. Ránach pointe os de chur amach le díúir. Go deas. Chur an cos heas ar eisiir mata agus déanaid an rud céine ar an taobh eile. Is féidir leat cibé airthúas míon leat a dhéanamh, coscard don talamh, faoi bhun na glúine. nó os cion na glúine. Tóg na lábha chuig Angela múdra I lór an corp. Ránach pointe os a chóir amach le díúir, an alles Jack ordig na lábh a suas, agus chuir amach iad ar nós Gaeilge ar chrán. Go deas. Scaoil an chos san nuas san isis, agus racamíd go dtí bór a mata a ríis. An alles Jack lábh a suas, an all amach lábh a sias, útain asanna. An alles Jack tarí níos píos a beag. An all amach lábh agus ceann sias. Brún na lábh is Jack sa mata agus céim siar go dtí plank ord. Ag úsáid mata an bhulag an all amach íslig na glúine ag an sméig agus an bulag go dtí an mata. An alles Jack ordig an clíomhrach agus an ceann beagáin go dtí cóbra beag. An all amach tar sias. An alles Jack brú a reis agus tón san air madra talún. Ag boga an seo ag fécinn ar de cosa. Íslig na glúine go dtí an mata agus tar ar eis go dtí cuma an fáiste. Féach suas I casa timpeall, siamid sias lenar gosa amach chun tosaigh. Ag lúban na glúine I dosach, siasús I díreach. An alles Jack ordig sús na lábha, agus an all amach na lábha ag dul I dró do bharacíní. Mas lóir é sin is féidir le fannacht an seo, nó más féidir le dírig amach na cosa. An alles Jack chun síne. An all amach an corp os cion na cosa. Is féidir leat na lábha a chunal ar an mata mata si ró Jackar. An all amháin eile. Agus an sin sí suas a ríis. Lúb na glúna agus gomáil tar nús chun lí ar an mata. Cosa ar an talamh le thart ar le héad deor na bháin a spás idir na glúine. Brú na lábh is Jack sa mata, agus ordaigh na coróge a níos ar nós droichead beag. Más féidir libh, ceangal na lábh le céile faoin drom an seo. Ach mar a féidir ná bíag aon imníormh. Tóg anal Morris Jack agus anal amach chuir na lábh ar eis in necalat, agus is féidir le tú hain a íslú go máil ar eis go dtí an mata. Bog na glúna is ó thaobh go taobh ar nós windshield wiper. Agus an sin taring na glúna is Jack I dró do chrí. Ístóigh na glúna go ré ar thaobh na lábh a cléad an corp, agus féig thar de gúil in yes. Is féidir le a chúla a gúna an seo. Anal Morris Jack agus anal mór amach. Na glúna ag teach ar eis tríd an lór, agus lig dóibh titim ar thaobh na lábha deise an áir seo. Féig thar de gúil an clé. Is féidir lábh is sceapa amach nó mar atá agam iad leis na hiileanna lúpa. Anal is Jack agus anal amach. Faoi dhearra glúna ar eis sa lór tuair baró glór de tain agus scaoil na cosa. Sias is sé bheasanna. Anis, is féidir na súla a gúna, agus muid ag olbhú do dhearra na range. Tá sé tábhachtach go míon an am a gcuin an seo le brise beag a thógáil, ón saoil agus ón ar bhaibanna. Is féidir linn faoise bheáil is sé bheasanna, ó aon brú atá airn, agus ó aon rud eile atá cuirt Jack airn. Scríb mórtaí nó díran faoi tábhachtach brise a thógáil ina dheán faoise bheáidsa a lé mé amach díobhanis. Faoise bheáidsa seall beag garad
I measc mo ghaoine Ilan mara. Ag siúil cos cladaí, maidin is tróna ó lún go sathairn, hir ag bhaile. Faoi se bheith jawadsa, seall bug garit, I measc mo ghaoine ó chrá crí, ó bhuairt aganna ó úgan na suirc, ó chaint gantach, hir ag bhaile. Cas timpeall inis go tíobh amháin agus siamad suas inis. Lábha le céile Angeli múidre, agus an sin cuirbhar lábha suas go dtí Lord a cín le haid smaointe soléire, lábhar de bhéal le haid focail cineáilte, agus an sin lábh ar de crí le haid grá thuirt de tain agus an dam mór thimpealairt. Namaste, gach duine. Gur míle maithagaí a chuirde agus sa súlam go bheith me siad go luath a rís.